Hola, buenas noches a todos, ¿cómo están? Miren cómo estamos esta noche aquí con fogatita, camping. A un lado están los kayaks que no se ven, no se alcanzan a divisar. Detrás nuestro están las carpas, aquí con fogatita. Vamos a cenar aquí en la playa, miren, por este lado ahí se ve Rodrigo a punto de empezar a cocinar. El fueguito está terrible bueno. Así que eso, bueno, todavía no les cuento la historia del por qué estamos en este lugar. En fin, nos vemos mañana. Voy a hacerles un videito y contarles qué pasó con todo esto. Pero esta noche vamos a comer y a disfrutar de la linda fogatita y la... Chao. Chao.